One. Hello? Hello, again, ma. Ngithela nabantu bakuhulumeni abasengikhalish ngifonele. Ma into eyenzekayo ne ngiathi igama lami and ngineshishini sengiqala. Bengicinga into kuba ngaba kule nto yoba kuthiwa intsango ithengiswa illegal. Bengicinga uba mhlawumbi ndicela ithenda urhulumente. Hello? Ndisandokuqala ishishini lothengisa intsango ngoku ndicinga into yoba ngaba mhlawumbi ndifake igama lami ndizoba ndifumane ithenda eziphumayo. Man, I understand, but kuthiwa kaloku intsango illegal nje ma ngoku ke ngoku bendifuna uqonda uba andinofumana na qona ma igama lam ndingathi ma and ndingathi ma ihamba njani ke ngoku ma andiyazi uba kodwa ndifuna uthengisa intsango nyhani like ndibona ithuba labantu abangafumana imisebenzi then mhlawumbi ndibanike imisebenzi ngoku ndifuna ufaka igama lam kwidatabhase ukuze xa kuphuma ithenda zikarhulumente ndifumane uba ke ndisandokuqala ishishini lentsango. Uzandithumela komnye umntu? Okay, man. Izohamba njani ke mama? Ndithi ndifake ndikunike i-ID number yam. Hello? Hello?